Rongmanpi arong amekar Rajan Kro achor Santi Tissopi arta 35 keso thektik rong pen mesen se kachelang avarsai lapen tovar mesen kavedet ajok pe ajuja pen charchongsi Jirikindeng Hospital along an kepaledam. Number 9 Amreng constituency kaparlo Am-i lapen Amreng aroi angbong kedo rong throksi Rongmanpi, Lumsajar, Umta-uk, Amtu Kapam, Sarucha lapen Rongparbi arat atum ajak dingklui pen mesen kachelang atovar me lapen se kachelang avarsai kave ajok penang an akesung chetong nanglo. Lapen apran kedam nang tame dopiklo. Lason thakthaksi Rongmanpi arong amekar Rajan Kro achor Santi Tissopi arta 35 keso thektik bonta hadak rong along mesen se kachelang avarsai kave ajok se kachelangji pura kilometer 25 sose kahelo langroi langjeng arleng arlok ajo pusitame pe aja-e pen rong isi nangcharchongsi Jirikindeng Hospital an se kachelangji aphan chevang nanglo. Lapen kesung kephovek achor Rajan Kro ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari Doctor Tuliram Ronghang aphan keso kachelangji aphan nangrapdunvek tha pusi choningripo. Lapen lapuson akesung ke non het pen kalilo, bonta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kelangdamji aphan amang ta chehirhelang. A constituency tin along pusitame BJP mass joining program kedeng along ke ahavar tin aphan ta mesen kacheleng atovar me lang lapen se kachelang ahem pusitame chechakpon do-olo. Labangso along kepaplengpi ta do-olo. Bonta Am-i pen Amreng aroi adak kedo rong throksi arat atum aphan ke thangnat kachechak ta avepinlang pusi pherangke Rensing Teron pen birta nangpale. Nang Rajan Kro pulo. Neli chor ke keso kephung, keso kesiksak lapuson henlo. Kahai Tuliram sir le nangrap pute ning arong pari pulo. West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along kesung kepho kethenei adim pulote lake nelitum adim helo. Lumsayar, Umta-ap, Sarucha, Rongmanpi, Amtu Kapam, Rongparbi, lahai arong helo, along helo. Lapen ke pangbar dame Nihang Karbi Anglong along lake news along ta theklongbomlo, lake Borpung Tarapung, halaso ateng lo nelitum kesung ta, lasi akehai Karbi Anglong kacharipon mate Team Karbi Anglong kachariponbom manpeng kethenei keduk kesung aphan kanghon pachingbar thek abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang sir akehai alang aphan ta nelitum aphan labangso akesung pen nangpajokpo pusi neli ning chethelo lapen nangliphan choningripon parlo pini labangso media meeting pen. Nelitum non kopi akesung kachetong ajoine si dak an nanglitum rong isi chingrumpet kelang nangkok. Nelitum kesung ke lahelo, akehai Rajan Kro achor Santi Tissopi alangli keso runi bak dolo, rong ta chelangbomlo, se ta chelangbomlo, un-edetlo alanglitum, lasi rong isi chingvailo lapu kalilo, Jirikindeng an peje apen sita chepondet nang kechingvaisi rong isi chingrum cherap chetusi nelitum peje apen sita dan chevan nangkoklo. Lapuson peje apen keso kachevan non si kechengsi lang ma lapen laso aphrang pen ta do? Aphrang ta dolo, lake neli hem asor mata Diphu achepon ahut ta neli ha Amlet apam ansi nelitum chepon nanglo, halake delivery case si chepon nanglo. Lasi lason akesung dopiklo. Achame dam nang ta dolo. Lason akesung pen, lasi lahai akesung pen kejokji aphan akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta choningri parlo. Ante nanglitum aphan ke mass joining program lihi along along ke ko penang an adim ke chechak kanglo. Lasi nanglitum aphan ta lason ahut inglongbak nanglitum aphan ta nanglitum arong aphan tovar mesen me lang avarsai nangpipo pu nangkachechak son dolo ma? O, labang ke nangli nangkarju ta me parlo. Ahok labang ke nelitum aphan abang ke nangchechak chelang. Mass joining along ta nangchechak. Am-i pen Amreng adak la rong throksi arat akesung abang ke pini abang ke theklonglo, lapu Kro hem asor lo, Rajan Kro achor Santi Tissopi. Alangli keso adiding piklo, sitame hadak ta keso chelangbom ta un-edetlo. Voiphit sitame lasi pini dak hospital an kapeleji aphansi nelitum vangbomlo. La abang ke lalo, lasi tovar akesung abang lalo, Amreng la langroi chaklok masi Amreng ta delong ave, bonta kabor-ilo pusi nangchekabom, nangchekabor-ilo ma vanglo, ma nanglelo. Lasi non ka Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachiningri alamthe abang lapu helo. Prapjin pen nelitum aphan labangso la Am-i pen Amreng adak labangso arong along prapjin pen nanglitum mesen avarsai mate tovar mesen nangkepiji lapen delong nangkepiji aphansi nelitum laso media through pen nanglitum la Karbi Anglong kethe keding aphan pachinilo. Nanglitum arong amen nangchethan-ik tha. Nelitum arong non kesung kephovek arong abangke lake Rongmanpi Kro arong. Tangte la kesodet abangke alangli kopi akeso pen lone? La abangke aphu so varet lo amatsi un-edetlo, chelang un-edetlo pule rong lo abangke aphu so varet. Ano nanglitum dak Jirikindeng Hospital ansi keponji pajalo ba? Oh, lapulo. Ano nanglitum hadak rong pen non dak Jirikindeng kevanji aphan nanglitum kopi pen lo kevang ke? La abangke ahok lo, la ta na la mesen a-question lo. Nelitum hadak rong pen dak Jirikindeng an abangke lake kopine ahem konglong pen pule nelitum kevang kali. Lepi aji pensi nelitum banghini bangkethom pu nangcharchongsi nelitum vanlo. Jo lapu-an lo kasiksak. La kesodet abang aphi arta ko-an bak dopo? La 35 bak dopo arta. Lapen la kesodet ahemtun atum, ahemtun isi along bang-an bak do, lapen amen nangpachini te, ahem asor amen nangpachini men thek ma? Lalo, ahem asor amen la non keso kephovek abang. At la abangke la pu la pine lo, Rajen Kro, lapen non keso kephovek abangke la abangke Sati Tissopi. Atum ahemtun a-member la abangke bang throksi bak doji.